Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ma'allazina ittaqav vellazina hum muhsinun. Sadaqallahul azim. Şübhesiz, Allah taqva saipleri ve yaqınlıqta olğanlarnen beraberdir. Taqva degen ne degen? Taqva, Allah qorqusı, Allahnıñ emirlerine itaat etken, Onıñ emirlerinen yürgen adamdır. Şimdi bu taqva saibine bir misal de añlatayım ki, bir insan dey ki, Bu keklik, başqa quşları qafesniñ içine qoyalar. Onı dey ki, Allahu Teala serbest yarattı, men bunı, qalbim çekmez bunı etmege. Müftilerge barıp soray, müftiler dey ki, Allahu Teala bizge ayvanları bizim içün yarattı, isterseñ soyıp etini aşarsıñ, isteseñ etersiñ, qullanırsıñ. Amma, yoq, men onı qalbim qabul etmey. Yani taqvalıq Allahtan bu qadar Allanıñ yapqan nelerini özüne bir nelik ete bilir. Yani, sayğılı musulmanlar, bu şimdi Quranda da birinci sureniñ başlarında da Elif Lâm Mim dep oquğanmız endi. Orada da, başqa yerlerde de, ayetlerde bu taqva sözü çoq keçe. Yani taqva, Allahtan qorqmaq. Diger bir mesele de, eyilikni emir etip, yamanlıqtan saqındırmaq. İslâmiyetke büyük emiyeti bar. Çünki bütün musulmanlar başqasınıñ eyiligini istemey. Yalnız özüne degil de, başqasınıñ da eyiligini. Şimdi duanıñ qabul şartları meselesinde de böyle bir ne var ki, yani bir insan bir musulman qardaşı içün yapqan dua daa ziyade qabuldır. Bütün musulmanlar başqasınıñ eyiligini istemey. Başqalarınıñ da, başqa musulmanlarnıñ da eyiligini, yahşılığını istemey. Bir, bilme, bir-birlerini doğru yolğa çekmege çalışmalı. Doğru, bir-birini doğru yola çalışmalı. Bunı vazgeçilmez bir vazife bilmeli. Ve bu vazifeni yapqanlara teşekkür etmeli. Başqaları yaptı ise, e, ne ögretesiñ sen demez, olara teşekkür etmeli. Teessüfnen aytmaq mümkün ki, açıqlamaq da kerek ki, bazı insanlarda ğarip bir ruh bar, o halda atta söz ne qadar faydalı, Ne qadar qıymetli olsa, hoşlarına ketmez öyle bir insanda. Bu faydalı nasiatlarnı bile ters añlayışlara çevirir. Bir doğru şeyni ayta bu adam demez. Amma afsusnen böyle şeyler de bar. Albuki, sevgili Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bir hadis-i şerifte ayta ki, Şübhe yoq ki, din Allah içün, Allahnıñ kitabı ve Peyğamberi içün, Musulmanlarnıñ amirleri ve bütün musulmanlar içün nasiattan ibarettir. Yani din nasiattır. Dinimizde ve şu künümizde, zamanımızda işlemesi pek emiyetli, pek ne olğan şey, eyilikni emir etip, yamanlıqtan saqındırmaq. Bu meselede er musulman elinden kelgenini yapmaq kerek. Mıtlaqa yapmalı. Lâkin bu becergen işler er daim İslâm ölçülerinde areket etmeli. Kerçekten Cenab-ı Haq Quran-ı Azimuşşanda Ud'u ilâ sebîli rabbike bil hikmeti vel mev'izeti hasene. Ve cadiluhum billeti hiye ahsenu inne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Sadakallahu aleyhi. Ey Resulüm, Allahu Teala, sen Rabbiñ yolunda ikmet ve güzel ögütnen çağır. Ve olarnen eñ güzel şekilde küreş. Rabbim Özüniñ yolundan sapqanlarnı eñ yahşı bilicidir. Ve O, hidayetke erişkenlerni de çoq yahşı bilir. Yani başqa bir hadiste de, Ve lâ tuassir, tuyessir, ağırlıq etmeñ, yengillik yapıñ, qorqutmañ, müjdeleñ, güzel şeyler öneriñ. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem vaaz etken vaqıtta cemiyetke baqıp, ona köre yapar. Azreti Osman Zinnureyn lağabı bar edi. Zinnureyn demek, eki nur saibi demek. Şimdi bunı bu rivayette Peyğamberimizniñ eki qızını alğanı içün eki nur saibi, amma Peyğamberimiz vaaz etkende o qadar ağlay edi ki, eki közüniñ buradan daima köz yaşı tüşkeninden bu eki nur saibi dey. Onıñ içün olara köre vaaz yapa edi, olara köre añlata edi. Yani Haqqa davet noqtai nazarından insanlar üç sınıfqa ayırıla. Bu ayet-i kerimede, demin oquğan ayet-i kerimede bu üç sınıfqa yapılğan davet şekiliniñ bir hulâsa, bir netice sayılmalı. Birincisi, aqılı yerinde, sağlam olğan saip ve aytqan şeylerniñ aqiqatını bilgen tehqiqatçı alim olmalı. Davette ikmetnen davranıp, areket etüv bular içündir. Zira ikmet kesen-kes delillere, bir şeylere dayanıp mevcut. Ekinci hususiyet, halqnıñ çoqluğı teşkil etken ve alâ sağlam, yüksek sağlam tabiatnı qorçalağan orta sınıf. Güzel ögüt bular içündir. Üçüncisi, küreşici, inat ve duşman kimseler. Küreş yolunen eñ güzelinen davet etilüv istegenler. Yani bu küreş, küreş yapay da, Alla yolunda küreş, küreş yapay da, amma güzel yolnen, yahşı söznen. Atalarımıznıñ sözü de bar da, güzel laf yılannı da yuvasından çıqarır degen. Yani öyle bir hava etip, qorqutıp, dinde çağıracaq olıp da, o insanları yoldan urmaq. Zira, unutmamaq kerek ki, Allah Azreti Musanıñ Firavunı bile, Firavun ne qadar tañrılıq davası yapqan bir ne edi, yani kerek olsa keserim, kerek olsa canımnı qaldırırım degen böyle bir insanı, Ve o, sevgili bir büyük peyğamberlerinden biri Musa aleyhisselâma ayttı ki, yımşaq söznen davette bulunuvını emir etti Musa aleyhisselâm. Buña köre, emir-i maruf ve nehy anil münker, yani yamandan yahşılıqqa çağırmaq ve yamanlıqtan saqlamaq, yapqanda şübelerni ketirecek deliller, güzel ögütler, tatlı sözler, temiz misaller, yımşaq sözlerni qullanmaq. Aa, sen öyle olacaqsıñ, cehennemde yanacaqsıñ, o eteceñ, bu eteceñ degil de, başqa-başqa, yımşaq-yımşaq beyanatlardan mıtlaqa öyle qorqutmaq, qaçındırğan, nefretlendirgen söz ve başqa şeylerden insanlarnı mıtlaqa qaçınmalı. Doğru er eñ güzel şekilde añlatmaq, onıñ güzelliklerine diqqat çekmek ve batıl yollarından çekintirmek örneklerini köstermek kerek. Kene ayet-i kerimde başında oqudım, İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn, yani şübhesiz Alla taqva saipleriniñ, yahşılıqta olğan insanlarnen beraberdir, dey. İnsan ömrü aqiqaten bir qısqa, bir geçici devir. Fani demek, yani geçici bir. Soñsuz olğan ahiret hayatında insan qarşılayacaq şeyler dünyada yaşadığı vaziyetke bağlı. Bu dünyada, bu dünya kelecek dünyanıñ tarlası. Ne saçsañ, onı alırsıñ. Arpa ekseñ, arpa, boğday ekseñ, boğday. Bu dünyada, ebet, Allanıñ rahmeti boldur. Allanıñ rahmetinden iç ümütini kesmemek şart. Lâkin o tarlaya saban sürülmese, boğday ekilmese, nasıl etip oradan boğday alacaq veya arpa ekmese, demek, bu dünyada bir şeyler yapacaq ki, kelecek dünyada ondan bir şey olmaq mümkün. Bir apayğa evlenmeyip de, men bundan oğlan kördim demek de, o da bar. Amma evlengen olsa, başqa mesele. İşte, soñsuz olğan ahiret hayatına qarşılayacaq şeyler, dünyada yaşağan vasiyetke bağlı. Sağlam aqıl saibi olıp, olğan insan, ilerini körgen bir kimse, qısqa olğan bu dünya hayatında, Er ahirette eyi raat yaşamağa sebep olacaq şeylerni yap. Er yapqan işiñde, yani ahirette faydası barmı, yoqmı? Allahqa qarşı qulluq vaziyet, yani Allah buyurdığı qulluq vazifesini edasına qoşma olaraq soydaş olğan insanlarğa da eyilik, hızmet eter, maneviy qazançqa çapar. Çünki insanlarğa eyilik yapmaqta da büyük ecir ve mukâfatlar bar. Ahiret azabını def etmege ve edebiy cennet nimetleriniñ aramasına sebep olur. Nitekim Cenab-ı Haq Quran-ı Kerimde bunı beyan ete ki, Belâ men esleme vechuhu lillâhi ve huve muhsinun felehu ecru inde rabbihi ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanun. Sadakallâhul azim. Yoq, yoq, aksine, kim muhsin olaraq yüzüni Allahqa çevirse, Allah haqqını, Allahnıñ haqqı ile onıñ keregi kibi qulluq etse, onıñ ecri Rabbi qatındadır. Öyle, öyleleri içün de bir qorqu, bir qorqu bar, ne, ne bir qorqu bar, ne de bir ğam bar. Yani Allahnıñ nesini becergenleri bir türlü qorqu. Şimdi, burada Allah. Ecrini özü bilir degen şeyde oraza, yani bu ayette Allahqa qulluq etmek ihsan vasfına bağlıdır, yahşılıq yapqanına bağlıdır. Yani bir kimse ibadet etmekte özüni qurtaralmaz, yalnız ibadetnen özüni qurtaralmaz. Özüni qurtaruv içün Yahşılardan olmaz. Yahşılıq yapqan kişi Allah içün yapıcı. Sadece Allahtan qorqqan ve o sebeple işni eksiksiz yapqan er işniñ aqqını bergen kimse demek. Bu Baqara suresiniñ 112-nci ayeti. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem de Bu meselenen alâqalı olaraq şöyle buyura, Bazı kimseler başqalarınıñ ihtiyacını bulmaq, olarğa yardımcı olmaq içün yaratılğan. İhtiyac saipleri bularğa muracaat eter. Bular içün ahirette azap qorqusı olmaz. Yani öyle bir insanlar olur ki, kelip bir eksikligi olur, bir şeyi olur. Hatta olsun işte, şimdi bugünki künde maşinalarnen, arabalarnen keçe, işte akkumulâtorı zarâdka eteyim, olmay, böyle olmay, böyle olmay. Kelip soradığı vaqıtta bilgen adam olsa, onı güzel añlatsa, demek, bundan da bir mahşer kününe, bir ahiret azabına, bir buna bir yaqın. Bunı Taberani kene bir hadis ketire ki, Sayğısızlıq etkenge yımşaq areket et. Zulüm etken afu et. Bermegenge bergen, özüni araştırıp soramağan arqadaşıñ, aqrabası imaye etken cennetke yüksek derecelere qavuşır. Yani, ona saña sayğısızlıq etse bile, yımşaq areket. Zulüm etken, bağışla. Afu et. Yani bermegenge bergen. Özüni araştırıp soramağan arqadaşını da özü araştırıp netip, aqrabasını, öz aqrabasını imaye etken. Bu insanlara cennetke yetecek. Yani bu şeylerde olar da, yalnız quru men oraza tutayım da, beş vaqıt namaz qılayım da, yani men böyleyim demek, bu doğru degil. Yani yahşı, ihsan olmaq kerek, yahşılıq olmaq. Allah qatında yapılğan iç bir şey zaya kitmez, boşuna kitmez, unutılmaz. Onıñ içün de elimizden kelgeni qadar ve er kimge olsa olsun eyilik yapmağa ğayret içinde olmalımız. İnnellezine ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun yani şübhesiz Allah, bu qaç kere tekrarlayım bu ayeti, Allah Teala taqva saiplerinen beraber olğanlarnen beraberdir dep ayetinde aqiqatnıñ olğanı, yani aqiqatnıñ añlatqanı şu ki, eyilik yapqanlar Allahqa yaqın olacaq insanlar. Qaldı ki, eyilik sadece insanlarğa yapmaq kerekmi, yoqsa kimge yapmaq kerek? Yalnız sadece insanlarğa yapmaq kerek dep tüşünmemeli. Şimdi eki hadise aqlıñıza bir kireyim, belki bilgenler çoqtur vardır. Bir qadın kişi mışıq, mışığa böyle burunına ağaçtan ne tıqıp, dana o tavana baylayıp, qapıyı kirtleyip, mışıqqa aş da bermedi. Veya özü serbest yibergen olsa, ondan-bundan sıçan tutar edi, bir şey eter edi, neter edi. Amma böyle, bu sebepten ölgeni içün buna cehennemi qazandı, dep ayttı Peyğamberimiz. Diger bir hadisinde de bir qadın çölde kite, bir quyuğa rastkeldi. Quyunıñ yanında bir köpek tilini bu qadar asıldırıp, aylanıp yüre. Qadın da kelip baqsa, savut yoq suv almağa. Quyuğa tüşe de, ayaqqabınen alıp köpegini suvara. Ve bunınen cennet qazana. Yani, aç, suvsuz taşlağan ölgen mışıq sebebinen mışıq saibiniñ cehennem kirecegini, ayaqqabınen ayaqqabınen de köpekke suv bergeni sebebinen cennete kire bilecegini insannıñ ögüne, köz ögüne alğan Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemimizden ögrenemiz. Yani bu hadiste. Baq, yalnız yahşılıq insanlara degil de, demek, olğan bütün etrafımızda olğan ayvanlara da köre, olara da köre olmalı. Kene Peyğamberimizden bir hadiste de din qardaşınıñ bir işini yapmağan, yapqan melekler dua ete. Din qardaşınıñ bir işini yapqan musulmanğa melekler, yani melâikeler dua ete. O işni yapmağa keder eken, er adımı içün bir günahı afu olunır, mağfiret olunır, silinir, bağışlanır. Ve qıyamette çeşitli nimetlerge qavuşır. Baqıñ, ne qadar savaplı işler. Bu müjde, yani bu güzel haber, müjde demek, yani güzel haber, kelecekte bir ne? De kene Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ eyilik yapma ğayretinde olğan insanlarğa yöneltmek sevinçini, sevinçli haberlerdendir biri de, musulman, musulmannıñ qardaşıdır, onı ıncıtmaz, hatırını bozmaz. Bir kimse bir musulmannıñ ayıbını, qusurını örterse, Alla Teala qıyamette onıñ ayıplarını, qabaatlarını örter. Yani, onıñ qusurı olsa bile, açıqlamaq yahşıdır. Olduğı taqdirde de Peyğamberimiz dedi ki, bu adam istemedigi şeyni, onıñ zıtına ketecek, onı begenmeycek söz söylemek, bu ğıybettir. Yahşı degildir. Ya biz aytqan mesele onıñ üzerinde olsaçı? O vaqıt o şey olur. Yani er halda bu şeylerni aytmamaq lazım. Bir musulmanların öz aralarında bulunması kerek olğan alğa urğu yapılğan bu hadise, yani bunı açıq köstere, yani musulmanlar öz araları bir-birlerine yahşılıq etmeleri şart. Ve bir-birlerini incitmamaq, lâyıq, incitmaq lâyıq olmağanını añladılar. İnsannıñ eseri sadır olacaq. İnsanlıq eseri sadır olacaq. Kelişmegen qaideler afu etilir. Körmezden kelişmesiniñ Allah qatında büyük mukâfatlarğa sebep olacağını ögrenemiz. Sayğılı musulmanlar, yahşılıq peşinde aşqıp çapmaq musulmanğa pek çoq ecir ve mukâfat qazandıracaq, qazandırmaqnen qalmaz da, aynı zamanda o insanda var ise, Hayatımızdaki yamanlıqlarğa da yoq eter, oları da yoq eter, yani silip taşlar. Bir ayet-i kerimde, İnnel ihsâne yuzhibnu seyyiâti zâlike zikra liz-zâkirin. Çünki yahşılar fenalıqlarnı, günahlarnı siler. Yahşılıqlar, fenalar, günahlar. Bu ayet-i kerime Quranda beyan etile. Tefsirciler bu ayetni aytalar ki, kündüzniñ eki tarafında saba, üyle, ikindi namazları, geceniñ saatlarındaki aqşam namazı, yatsı namazları bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı ki, Ne dersiñiz? Sizden biriñiz qapısı ögünde bir özen aqsa, künde beş kere onda yuvulsa, o adamnıñ kiri olurmı? dedi. Ashab da, Yoq, dedi. Bunıñ üzerinde Resulullah buyurdı ki, İşte, beş vaqıt namaz da bunıñ kibidir ki, buña Bunı añlatmaqta, bunıñ kibi, yani günahtan siler. Onıñ içün biz birer musulman olaraq ayatımızda, toplumımızda, yaşadığımız yerde yahşılıqlarnı kenişletken alğa ketirmege çalışmalımız. Yaptığımız er yahşılıqnıñ mıtlaqa bir qarşılığını olduğuna inanmalımız. Eyilikni er tarafqa yaymalımız. Şu hadis-i şerifler bizge bir yolnı, bu yolnı aydınlata. Men şu hadislerni sizge bir açıqlamağa isteyim. Termiziniñ ketirgen bir hadisinde din qardaşına küler yüzlü köstermek, küler yüz köstermek, güzel işler, eyi işler ögretmek, yamanlıq yapmasına mani olmaq, yani keder etmek, yaptırmamaq, Sorağanğa yol köstermek, bir adam adaştı ya bilmey. Soqaqtan pis ve zararlı şeylerni temizlemek de birer sadaqadır. Yani biz sadaqa berecek olıp, bir dağnı bir yerge köçürip almaq veya dünya para bermek degil de, baqıñ ki, ayağımıznıñ, elimizniñ altında olğan qolay-qolay sadaqalar bar. Bular nasıl? Din qardaşına bir küler yüzlü baqmaq, küler yüzlü olmaq, bu da bir sadaqa eken. Güzel bir işke ögretmek, bu da bir sadaqa. Bir işi yamanlıq yapacaq olsa, qardaşım, bunı yapma, bu yahşı degil, bunıñ neticesi güzel olmaz dep onı o yoldan qaytarmaq, bu da bir sadaqa. Ve soqaqta yürgenimiz vaqıtta bolt olur, bir mıh olur böyle, ya bir başqa bir tel parçası olur, insanlar keçecek vaqıtta sarılacaq ayağına, ya maşinanıñ balonı teşecek. O şeyi alıp çetken etmek, temizlemek, bu da bir sadaqa. Onıñ içün bu şeylere de diqqat et. Baqıñ ki, qolay-qolay şeyler bar, olara biz biraz ibret közünden baqmalımız. Ekinci bir hadiste de İbn Hacer al-Askalani eki şey bar ki, ondan daa eyisi yoq, ondan da yahşısı yoq. Bu eki şey nedir? Allah Teala iman etip ve onıñ qullarına yahşılıq, eyilik yapmaq. Eki şey. Biri, Allah Teala inanmaq ve onıñ qullarına yahşılıq yapmaq. Peyğamberimiz bir hadisinde de, başqa bu hadisin içine şimdi bir aytacaq, Özü qarnı toq olıp yatıp da, qonşusı aç yatqan bizden degildir. Amma burada demedi, musulman ya başqa demedi, qonşu. Yani bu yahşılıq yapmanıñ ne qadar emiyeti dinimizde olğanını bildirdi. Yani eki şey bar, ondan da daa yahşı şey yoqtır. Bu nedir? Allahqa inanmaq ve Onıñ qullarına, Allah çünki epsini yarattı, insanlarnı. İnsanları bir tilde, bir millet de yapa bilir edi Allah. Lâkin çeşit-çeşit türlü tillerde, çeşit sımalarda, çeşit türlü tenlerde, çeşit türlü dillere yaptı ki, ve Quranda dey ki, men sizlerni öyle yarattım ki, bir-birleriñiznen yaqınlaşmaq içün bir-birleriñizni soraylar. Endi eki şey yahşı dedik, ondan yahşı şey olmaz dedik. Eki şey de bar ki, ondan da yaman şey yoqtır. Bu biri nedir? Şirk. Ekincisi, insanlarğa yamanlıq. Şirk ne bu? Çoqsañız Özbekistanda yaşadıñız, şerik şerik dediler. Yani, Allağa yardımcı qoşmaq. Allağa yardımcı qoşmaq çoq şeylerde ola bilir, amma bütün yapqan işlerimiz yalnız Allağa mahsus, yalnız Alla bilir degen manada yapmaq, ibadetimiz yalnız Allağa yapmaq. Şimdi burada öyle çoq neler bu evliyalar oluy, başqa şeyler oluy, bilip bilmeyip de yapa bilirler. Ebet, olara barıp orada bir Yasin oqumaq yasaq degil, amma nasıl? Allahtan kene soraycam, İlâhi ya Rabbim, şu evliyanıñ yüzüsi hürmetine menim bu işim, hatta başqa hatım dualarımızda da Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine menim dualarımnı qabul et deymiz. Amma kene Allah. Fatiha suresini oquymız. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ey Rabbim, biz Saña sığınamız ve Saña qulluq etemiz. Başqa bir dinlerde kelip pappaza günahlarını yazdırıp, pappaz sildirecek kibi, zavallı kendi günahını daa sildirecek, yoqmı? Amma biz İslâmda öyle şey yoq. Er bir insan doğrudan-doğru özü Allahtan istey. Yani bir adam namaz qıldı dese, Allahnen qonuştım dese, yalan söylemey. Çünki Peyğamberimiz dedi ki, musulmanlarnıñ namazı miğrac. Peyğamberimiz miğrac nasıl? Gökke çıqıp Allahnen. Bir rivayette böyle perdenin artında körüşti, bir rivayette böyle körüşti deyilgenler. Lâkin bizim miğracımız, musulmannıñ miğracı namazdır. Yani Allağa şirk qoşmamaq. Ve burada hadiste dey ki, eñ yaramay, eki yaramay şeyden biri şirk. Ve ekincisi de yamanlıq, insanlarğa yamanlıq. Bu da pek yaramay. Ve bir hadis-i şerifte de lâyıq olğanda da, olmağana da, lâyıq olğana da, olmağana da eyilik yap, yahşılıq yap. Eyilik, yahşılıq yaptığıñ insan buña lâyıq ise, pek güzel. Lâyıq degil ise, sen eyilik yapqan, yahşılıq yapqan ehilden, şu insanlardan. Özümizde de atalar sözümiz de var da, yahşılıq yap da, deñize bıraq. Halq bilmese, balıq bilir, balıq bilmese, haliq bilir. Arapçası. Bizde biraz qısqaca aytalar, amma arapçası böyle uzunca. Yahşılıq yap da deñizge bıraq, adamlar bilmese, balıq bilir, balıq bilmese, Haliq bilir. Yani Allahu Teala episi bir soñu Allahu Teala bilir. Ve aslında dostluq olsun, ibadet olsun, başqa bir şey olsun, Alla rizası içün olmaq ve er zaman yahşılıq yapmaq, bundan da yahşı şey yoqtır. Bu evel-ezelden olıp keldi. Peyğamberler Peyğamberimize de aytı, Eger kim sen olarnen qatı laf etken olsañ, sen onlarnıñ yanında, seniñ yanında bir kimse qalmaz. Baqıñ ki, sahabelerden de ögrenemiz, Beyt-ül-Quddusnı aldıqları vaqıtta yehudiler orada neni, o, oranıñ pappazınen Hazreti Ömer barabar gide eken. Namaz vaqtı keldi. Pappaz dedi ki, Kiriñ ana bizim kilseye namaz qılın. Hazreti Ömer yapmadı. Yapmadılar. Ne içün öyle yapmadıñ dedi o vaqıtta. Yani, baq, Hazreti Ömer böyle yaptı da, soñ ileride, a, böyle neleri kirip, o bizimki olsun endi, bunda Ömer namaz qıldı degen ne olmasın, ileride bir fitne olmasın degen yaptı. Amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında kelgen hristianlara kene camiye, caminiñ bir köşesinde ibadetimizi yapmaz yapmaz. Yani Peyğamberimizden ögrenecek olsaq, Peyğamberimiz er zaman yahşılıq yapar edi. Hatta Şemail-i Muhammediye İmam Termiziniñ yaqın 400 deneye qadar hadisleri bar, Peyğamberimizniñ yürüş-turışı, boyu, posu, tişleri, saçları, saqalınıñ oturğanı, Quran oquğanı, dua yapqanı. İşte demin añdığım eserde Peyğamberimizniñ torunları Azreti Hasan, Azreti Üseinlerniñ añdığına köre, ayta ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iç bir zaman sesini köterip laf etmez edi, oña qarşı Böyle yaman laf etkenlerge yaman laf etmez edi, yımşaq laf eter edi, er daim ahtiman almaz edi olardan olarnıñ yapqanı içün. Onıñ içün biz de ehl-i iman, ehl-i islâm olduğımız içün o Peyğamberimizniñ hayatını ögrenip onnen yaşamalımız. Bu demin ketirgen adisleri şeylere köre Bir-birimizniñ aramızda daim yahşılıqnı yapmaq, yahşılıqnı yaymaq kerekmiz. Alla cümlemizi taqva qullarından eylesin. Bir-birimize yahşılıq istegen ve yapqan insanlarından eylesin. Ve mahşer kününde de qomşumıznıñ, dostlarımıznıñ ayıplarını yapıp, bizim de günahlarımızı yapılğan Alla yapqan insanlarından eylesin. Ve milletimize birlik, beraberlik, Amanlıq ve bugünki olğan fitnelerden, fesatlardan Alla saqlasın. Ve bize o işleri yapacaq olğanların Alla fırsantlarını qolundan alsın. Cümlemizi tatlı mabet yaşayıp, öz Vetanımızda, öz mekânımızda yaşamaya ve neslimizi devam etmeye nasip eylesin. Amin, ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selâmun alel murselîn, velhamdülillâhi rabbil âlemin. Allah rizası içün, din-i mübinin inkişafı içün, ülmesi içün, milletimizin birligi, amanlığı içün El Fâtiha. Allahümme salli alâ seyyidina. Bismillâhirrahmânirrahîm. Elhamdülillâhi rabbil âlemin. Errahmânirrahîm. Mâliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala.